Hingo chaka kegima omwanchi omuliyeni ongo chakera county ya Nyamira asengo komanyibuna ekyombe gya Nyamira North amona keli gya fao niko bachakire bene emashini yoko gacha chingeni asokwa nekibuna abonchirira bechingeni ngokora bale obonchirira bwabo ase enchera endonge okwana nigo bane kibuna nige mashini yaberige kogorwa ase chishiringi emilione ya monukta isano iyera chikokonya abalimi gwetania chimisa Murikito Job Maangi Natalia Chinsemo chiri na gutwariganira orobotera sinchira yobwagale Oboremi nabo egetekyo mogongo ase obotene nkubwense icho ya Kenya nigo yaba omochengo omonene ekero emashini yokugata chinyeni eyekoro kwa cooling facility ye milioni monuguta isano yabage kuigorwa ensemo ya Nyanderema ebunge ya Notimogirango nekyombe kya Nyamira Notsako bakobwaterana nekyombe kya fao baito ebachire gocha gozindwe mashini yaito ye cooling facility ese Nyamira North Women Sako tubate members ange eriwe mona miasta na bane nainde tuwabwata abaremi ange zaidi ya 500 bagosimeka chingeni omuraiwe kyombe kya Nyamira Notsako eniricharana nateba emashini ine chigokonya abaremi chimisano abo bagosimeka chinyeni konyora echiro engia nende ngocha kokonyera abaremi bande SNSM ya Notimogirango nende SM ya Nyamira County engima asa bari bagokore project yechingeni ese bone ga bari bagosimeka chingeni zaidi ya 500 ngocha ko benefit bare se cooling facility nende to ndomaite na members bande mbaro to bwate se sako bartara join se pro emuradi wechingeni ange eriwe mona abande na woto expect na baro banyare ko benefit se omuradi omwaziri boboremi ase county ya Nyamira Alice Manoti nateba buna serikali ye county ya Nyamira mberwete elinde gosira abamenyi asate bamba chikobwaterana nabalimi elinde gokinya akerengo kyoboremi ase county ya Nyamira Elise manifesto ye governor yaito chisako negentaete obosio mono igo ase sub county Johnsp chisako chansire korosi gororo na omwelekeo noroyo egere ekero chingeni chabiri chinyinge banze gokaushe chinde baoni nonye nisiko yense abofisa baito nabo bakoba egeria mono egere barosi chingeni chinyinge egere chimente kane abaremi baikirana ensemeyo mbachengera okoiguru kwe mashini eyo ase bateba nechiko bakonya anene mono ase okogendereria oboremi bwabo Pono tuarasiwe kure itoga iga botoka nda chinyeni twabeka iga chioma ekero chiomigu chiairu chinse chesu chiakoniwa twagu chibesa chiatokonya twakonya nabagaka baito nabana baito ensemo yende mbasemia abangina gokora oboremi ase omokia elinde kwegendereria ase obogima gona banari kubaini college akina mama nga oboremi bwe chinyeni nigo bwatokonyire mono kero monto nabakora ngase tubwatiase ali asobwata asinini ayetema kole maroro aketu oleme obeke chinsaga kolengana buna twasomiwe chinsaga chinyo chiragokonye mono wetani buna chiri twakasiarire kale kurwa se county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi mbia mano sana mwarike